Thaj tsam uas nej sawv daws pom nyob rau sab nram hav nram no, nws yog qhov chaw uas lawv yug kab npog npaim na. Nyob rau sab nram no lawv muaj cov vaj uas lawv yug cov kab npog npaim. Yog tias nej tuaj mus saib lawv yuav qhia nej tias lawv vim this uas tus kab npauj plis los ua tus kab npog npaim na. Yog li ntawd yog nej muaj sij hawm nej tuaj mus saib tau nyob rau sab nram hav nram no. Cov phooj ywg mog teb tsuas sawv daws, tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm lub taj Kuam Xis los yog lub dej tsav tsag Kuam Xis lawm yom. Nyob rau qhov kuv sawv tam sim no nws muaj ob txoj kev, txoj uas nej sawv daws pom nyob sab laug sab tom no yog cia li mus ncaj kha pw pem lub niag taj loj lawm. Ho nyob rau sab nram no uas nyob rau sab xis sab nram no nej pom uas sab qaum paib daim paib xiav xiav no muaj ib txoj nkag nyob sab xis sab no, sab no yog yeej nkag mus rau tom qhov chaw uas lawv kaw cov tsiaj khw li cov tsiaj uas lawv tau pab los ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv muab tau tua uas lawv muab pab los ntawm lawv yom. Nws yog cov dais na, cia kuv mus los coj nej sawv daws peb ho mus saib saib ho zoo li cas yom. Txoj no yav tas los lawv kuj tsis tau pua pob zeb thiab, yog li ntawd tam sim no lawv kuj muab pua pob zeb li nej sawv daws tau pom no lawm. Yav tas los mas nyob rau ntawm no kiag kuj nplua nplua kawg nkaus li thiab, yog nej tuaj thaum lub sij hawm lub caij ntuj nag uas kha li tam sim no mus no yom, ces nws nplua nplua kawg nkaus li na. Tab sis tam sim no kiag hnub no los yog hnub no kiag los kuj haj tseem tshav kub kub li nej sawv daws tau pom no thiab. Hnub no yog hnub vas thib 10 lub 5 hlis ntuj, tsis yog lub 6 hli ntuj na, xyoo 2018. Nyob rau ntawm no kuj muaj cov neeg tawv dawb lawv tuaj mus laij ua si yam coob kawg nkaus li thiab yom. Qhov nej sawv daws pom no yog qhov chaw uas lawv tuaj saib cov niag dais li nej sawv daws tau pom no na. Ces kuv ho coj nej tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws peb mus saib cov dais uas nyob rau ntawm lub niag taj Kuam Xis no saib nws ho yuav muaj pes tsawg tus thiab. Raws li lawv tau hais mas kuj muaj coob kawg nkaus li thiab na yom, tiam sis kuv kuj tsis paub tias tam sim no tshuav coob npaum li cas lawm thiab. Es me pliag no kuv mam li ho tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog tias vim li cas lawv ho khaws cov los yog lawv ho save cov niag dais no nyob rau ntawm no yom. Nyob rau sab nram hav no na, yog qhov chaw uas lawv cia cov dais na yom. Coob leej ntau tus nej tej zaum nej twb tau tuaj txog ntawm no lawm thiab, ho coob leej ntau tus nej los haj tseem tsis tau tuaj txog ntawm no yom, vim tias peb kuj tsis hais tias yog nyob ze ze ntawm no thiab muaj qee leej qee tus peb kuj nyiam nyob nyiam deb deb kawg nkaus li thiab yom. Li nej sawv daws pom nyob hauv no na. Tam sim no kuv pom uas peb tug nyob ntawm no xwb, tab sis tag nrho cov dais uas nyob rau ntawm lub dej tsawg tsawg no, yav tas los muaj li 20 tawm tus tiam. Yog li ntawd kuv yuav muab piav me ntsis rau peb sawv daws ho tau mloog tias vim li cas uas lawv ho tau cia cov dais nyob rau ntawm lub taj Kuam Xis ntawm no yom. Lub taj no yog ib lub taj uas kuj zoo nkauj thiab na, ces kuv mam ho coj nej pem saib thiab. Nyob rau ntawm no yog yav puag thaum ub kiag nws tsis muaj dais nyob rau ntawm no na yom. Yav uas xyoo 2008 ntawd, kaum nab 2008 ntawd tsis muaj dais nyob rau ntawm no, tab sis nyob rau xyoo 2008 ntawd ces cov tub ceev xwm lawv tau ntes ib tug kwv tij Nplog nws tab tom yuav thauj ib co dais mus rau sab Suav teb, tiam sis hmoov tsis zoo ces cov tub ceev xwm los muab ntes tau lawm, yog li ntawd kuj tsis muaj chaw yuav cia, yog li ntawd nws thiaj li, lawv tib sawv daws thiaj tau muab cia nyob rau ntawm uas lub taj uas nej sawv daws tau pom ntawm no yom. Nyob rau ib puas ncig nej sawv daws pom no los puav leej siv lus tes xob los tiv thaiv cov dais no kom lawv txhob nce cov laj kab li nej sawv daws tau pom no na. Yog li ntawd lub chaw uas lawv cia cov dais no lawv nyuam qhuav pib thaum 2008 los txog rau niaj hnub tam sim no xwb. Kuv kuj loj kawg nkaus thiab na cov phooj ywg sawv daws. Mus rau sab tom no yog qhov chaw uas yuav mus tom lub dej tsag tsag lawm. Nyob rau sab nram no lawv kuj puab tau cov huv li nej sawv daws tau pom no na. Cov no nws yeej muaj ntev ntev los lawm. Teb chaws ua si no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Sab pem no yav tag los nws muaj ib tug tsov los nyob rau sab pem, lawv muab niag tsov kaw rau sab pem no thiab tab sis tam sim no nws tsis muaj lawm, tsuas yog lawv haj tseem muab cov dais los khawm cia nyob rau sab pem no thiab xwb. Cov hlau nej sawv daws pom no na, cov no yog lawv, cov niag me nyuam xais nej sawv daws pom no na. Cov no yog fais fab na yom, cov no los sis yog fais fab no los thaiv kom cov dais no txhob nce cov ntoo uas nej sawv daws tau pom no thiab. Nyob rau ntawm lub taj no mas haj tseem muaj cov ntoo loj loj li nej sawv daws tau pom no ne, ntoo loj kawg nkaus li thiab. Tab sis lawv kuj tsis ntaus ib tug pov tseg li na yom, vim tias nyob rau ntawm no ces lawv kuj tsis tau nuj yaj kom ntaus thiab, yog li ntawd lawv kuj haj tseem khaws cov ntoo loj loj nej sawv daws tau pom no nyob ntawm no thiab. Nyob rau thaj tsam no mas nws hnov tej kab tej quaj kho siab zim xwb. Ntoo loj kawg nkaus no cov phooj ywg sawv daws. Nyob rau sab tom nej no na yog qhov chaw lawv tuaj mus da dej lawm. Ib me pliag no kuv yuav coj nej sawv daws peb ncig mus kom txog ntua pem uas qhov chaw da dej loj los yog lub taj loj kiag yom. Nyob rau sab pem toj uas nej sawv daws pom pem no yog qhov chaw los yog lub taj loj kiag lawm na. Kuv coj nej peb mus saib na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab tam sim no qhov txhia qhov chaw los kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tej dej los kuj li ntshiab si xwb. Lub laug uas nej sawv daws pom no yav tag dhau los lawv siv hnub no los mus tua txhuv na. Nyob sab pem toj no nej pom no yom, lub no yog lub qhov cos tua txhuv lub no. Peb Hmoob qhov cos, lub qhov cos tua txhuv na. Tiam sis tam sim no yog dej kuj tsawg tsawg, dej kuj nqhuab los ntau ntau kawg nkaus li, yog li dej kuj tsis tshua txaus thiab, yog li ntawd nws kuj tsis ua hauj lwm lawm yom. Tsuas yog lawv tau khaws rau ntawm no tau rau tib neeg tau saib xwb. Qhov no yog qhov loj tshaj plaws li lawm. Qhov no rau pem saum uas qhov tus dej poob kiag los no yog 150 mev xwb. Tiam sis tus choj hlau nej sawv daws pom lawv tab tom tog tog mus mus los los no yog tus choj uas lawv ua rau cov tub ntoj ncig los yog cov niam cov txiv sawv daws lawv tuaj mus ua si los yog tuaj mus saib lub taj los yog lub dej tsawg tsawg nej sawv daws tau pom no. Tam sim no tsis tshua coob tab sis mas yog li thaum uas 2 moos tej ntawd mas nws yog coob heev na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Nej leej twg tuaj txog rau hauv Luam Phas Npas yog nej haj tseem tsis tau tuaj saib lub taj no los nej tuaj los puav leej tau tib yam nkaus thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv mam coj nej sawv daws peb ncig mus kom nyiaj ze zog saib nws ho yuav zoo npaum li cas ntxiv yom. Qhov no kuj yog qhov chaw uas zoo nkauj heev, lawv kuj nyiam tuaj thaij duab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws peb nce mus sab no na. Txoj kev uas nej sawv daws pom no yog txoj kev uas yuav nce mus rau pem saum uas lub hauv yog qhov dej tsawg tsawg na yom, lub hauv dej tsawg tsawg kiag na. Yog li ntawd kuv yuav coj peb sawv daws peb nce txoj kev uas nej sawv daws tau pom no los pem saum ub na. Deb kawg nkaus li thiab os cov phooj ywg sawv daws yom. Thiab nws kuj nce tau npaum li nej sawv daws tau pom no thiab. Kuv xav tias yuav tsis yooj yim mus txog puag saum kawg saum na, yog li ntawd kuv yuav tau thaij me ntsis txoj kev nce no rau nej sawv daws tau saib xwb. Es ib me pliag no thaum kuv mus txog rau puag saum roob lawm kuv mam li ho muab tso los rau peb sawv daws tau saib ib lwm ntxiv thiab. Hais tau tias txoj kev nce mus rau puag saum uas lub ncov tus dej tsag tsag mas yeej tsis yog yooj yim na. Ub, tus npauj npaim zoo nkauj kawg no. Saib mas yog muaj cov butterfly zoo nyob nej pom no thiab. Nce txoj kev no puag saum qhov uas lub ncov los yog qhov dej poob tsag mas nws kuj tsis yooj yim thiab. Tiam sis yog tias xav pom qhov chaw zoo zoo nkauj ces xav tias sab sab los yuav tau maj mam nce thiab tiag yom. Txoj kev ces yeej zoo nej sawv daws pom no xwb na. Yog hais tias lub caij uas ntuj los los nag ces yeej nce nyuaj kawg nkaus li thiab na. Tiam sis ob hnub no zoo li ntuj ib nyuag tshav zog me me lawm thiab, yog li tej kev uas nej sawv daws pom no kuj tsis nplua pes tsawg thiab yom. Yog tias nce thaum lub caij ntuj nag ces yeej tsis hais qhov yuav nce tau li os, vim txoj niag kev no nplua nplua kawg nkaus li os. Tuaj txog ntawm no xwb sab kawg nkaus li lawm na. Kuv tuaj txog li pas mas li ntawm ib nrab ke lawm xwb yom. Haj tseem tshuav deb kawg nkaus thiaj li txog puag saum na. Mus rau sab nram hav no yog qhov chaw uas lawv pais saib view na, yog kuv coj nej sawv daws peb mus saib view me me tso peb mam li ho nce mus puag saum uas lub hauv dej kiag na. Qhov no kuj yog qhov chaw uas suam yaj kawg nkaus li thiab. Li cov phooj ywg nej sawv daws tau pom li no ne, zoo nkauj kawg nkaus. Kuj muaj cov roob loj roob hav ntsuab xiab li nej sawv daws tau pom no, zoo nkauj kawg nkaus. Hauv no na, pub hauv uas nej pom puag no yog qhov puag ta kuv xub coj nej tuaj peb tuaj saib na. Hauv no yog qhov tus choj uas nej sawv daws tau pom ntawd lawm. Kuv coj nej sawv daws peb nce puag saum roob kiag na, yog mus txog ntua puag, peb nce kom mus txog ntua puag saum lub roob uas los yog qhov chaw uas dej poob tsa kiag na, cov phooj ywg sawv daws. Tuaj txog ntawm no kuj yuav tau nce tus khab ntev nplua nplua li nej sawv daws tau pom no yom. Li nej sawv daws tau pom no, tsis los di cov phooj cov ywg sawv daws. Nce qhov no rau nram pab saum no lawm cov phooj ywg sawv daws. Peb maj mam nce mus na. Tej pob zeb uas, cov pob zeb taub tsuab li nej sawv daws pom no nplua kawg nkaus li os. Dej txias zias xwb cov phooj cov ywg sawv daws. Tab sis mas nplua kawg nkaus. Ntshe laj nce mus txog puag saum cov phooj cov ywg sawv daws. Nplua tiag tiag thiab lawm. Tej qhov uas tsis muaj dej ntub ces kuj zoo li tsis tshua nplua thiab, tab sis yog qhov muaj dej ntws ntws los rau ces nplua kawg nkaus li os. Txawm hais tias nplua nplua los maj mam nce mus na yog. Tej kev no mus txog rau puag saum qhov uas lub ncov uas dej poob kiag kuj yog ib qho deb kawg nkaus thiab, tsis tas ntawd los tej kev no kuj zoo nkauj npaum li nej sawv daws tau pom no thiab na. Kuj ntev kawg nkaus lawm uas kuv tsis tau tuaj ntawm lub niag Taj Kuas Xis no lawm yog. Kuv kuj paub txog me ntsis hais tias vim li cas lawv hu Taj Kuas Xis no. Ib me pliag kom peb nce txog puag saum ncov roob tso kuv mam muab tham rau peb sawv daws tau mloog me ntsis ntxiv na. Kuv tsis paub tias xyov kuv hais lus nej puas yuav hnov thiab vim tias nej nrov kawg nkaus li thiab na. Thiab no nej puav leej ntws puag saum cov pob zeb uas taub tsuab nej sawv daws tau pom no los. Nyuaj kawg nkaus no cov phooj ywg sawv daws. Thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab yog txawm tias nyuaj sab zog los yog nyuaj zog los tsis ua cas. Vim tias kuj tau tuaj pom tej chaw zoo nkauj no ces kuj txaus siab lawm thiab. Nyob rau puag saum no mas yog ib lub tiaj uas dav dav kawg nkaus li nej sawv daws tau pom no ne. Zoo nkauj tiag tiag thiab cov phooj cov ywg sawv daws yom. Kuj hnov tej me kab me noog quaj zaum pes zaws xwb kho siab zim xwb no cov phooj cov ywg sawv daws ne. Nyob rau tej no lawv kuj tuaj a na mais dub lug li nej sawv daws tau pom no. Ho sab tom no yog tom uas tus dej poob tsag na. Kuv coj nej sawv daws peb mus rau sab tom no na. Zoo nkauj kawg thiab os. Kuv nce tuaj txog ntua pem saum uas ncov roob saum no kiag lawm. Yog li ntawd kuv coj nej sawv daws peb ho mus saib na, cov phooj cov ywg. Lwm hnub nej ho los txog hauv Luam Vas nej xav tuaj saib no los kuv mam li ho coj nej sawv daws peb ho tuaj saib dua ib lwm ntxiv thiab. Zoo nkauj kawg nkaus li. Ub, tus dej no mas txias tiag tiag na cov phooj cov ywg. Sab nram no mas mus ib nyuag nyuaj zog tab sis kuv ho maj mam mus saib mus puas laib yom. Yog mus laib no kuv ho coj peb sawv daws peb ho mus saib sab nram no saib ho yuav zoo nkauj npaum li cas na. Tej pob zeb no mas nplua li nplua xwb cov phooj cov ywg. Dej mas txias zias xwb. Dej txias zias xwb na, cov phooj cov ywg na. Muaj qee qhov lawv kuj tsis pub nkag mus saib thiab yom, yog li ntawd kuv yuav coj nej sawv daws nkag mus tej qhov uas li peb mus tau xwb. Ho tej qhov mus tsis tau ces kuv kuj yuav tsis pom qab ua li cas thiab yuav tsis paub coj nej mus saib thiab no cov phooj ywg sawv daws na. Qhov no yog, nej sawv daws pom qhov no yog qhov pawg saum uas saum ncov kiag lawm. Thooj pob zeb taub tsuab nej sawv daws pom no ne, thooj no nyuam qhuav ntais tsis ntev no xwb. Yav tas los mas kuj xam maj nyas mus tau rau ntawm thooj pob zeb uas nej sawv daws tau pom ntais no lawm. Cov nej sawv daws tau pom no na yom, hab tseem muaj cov laj kab thaiv kom tib neeg txhob poob li nej sawv daws tau pom no ne. Cov no na, tab sis tam sim no kuj ntais rau hauv lawm. Qhov no yog ib qho me me xwb os, ces kuv mam coj nej mus saib rau sab tod tsom rov qab mus rau pawg hauv uas puag ta kuv coj nej tuaj ne. Tawm qhov no tod ces yog tau tus dej no mus rau pem tom qhov uas dej tsag tsag loj loj uas kuv nyob no sab tid tsom rau nej ntsia yog nyob hauv no na. Ib qho uas siab kawg nkaus li cov phooj cov ywg sawv daws. Tuaj txog saum no mas siab kawg nkaus li thiab sawv yaj tshaj plaws li. Tej huab cua txias zias xwb tu siab kawg nkaus li. Tam sim no peb tab tom caij lub uas peb yuav mus caij lub phuaj nej sawv daws tau pom no ne. Hnub no kuv ib leeg xwb, yog li ntawd kuv tuaj koom nrog li cov neeg uas nej sawv daws pom no, cov no yog neeg Suav yom. Yuav tab tom nqis rau hauv ne cov phooj ywg sawv daws. Qhov no kuj yog ib qho uas ces kawm mus los ua nyob rau sab saum qaum saum no thiab. Kuj yog ib qho nqis nyuaj kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no peb tab tom coj mus ua pem uas nej sawv daws tau pom pem no lawm. Wong, Wong, Wong. It's like a Chinese name. Wong, Wong. Yeah. 旺就是狗的意思，你是小狗吗？没有，王。 Wang, Wang, Wang. 哦，王，就是 快找，跟我照一张嘛。他说是那个。我的呢？我不找中了。我也别找。 Qhov no kuj ib qho uas ces kawm mus zoo kawg nkaus thiab yom. Thaum lawv tuaj txog rau puag saum no lawv kuj tuaj caij li nej sawv daws pom uas peb sawv daws caij no kuj yog ib qho uas lom zem kawg nkaus li thiab na cov phooj ywg sawv daws. Pais qhov no lub pem pem li ntawm uas 15 nas this xwb ces rov qab los lawm yom. Tus no yog peb tus captain na yom, no kuj yog ib qho dej paub kawg nkaus li thiab li nej sawv daws tau pom no dej ntsuab xiab li nej sawv daws tau pom no xwb. Name Guang Xi Pu Pu. Guang Xi Pu Pu. 哦，name 關西瀑布就是它這個直的嘛，這個坦坦，那 45 meter deep. The slope no swimming. Hu tus ni na. Hu tus ni. Xoj kab na, xoj kab tus hu yuav theem vib, yuav theem ntawd yog npuas nab ob no. Caj mev xij xwb. Tus nej vas, tus nej vas, khwm tus nej vas. Kuj yog lub qhov dub nciab no hauv xwb na yog.